Faitawina le fionga pa ia le atua. Mo le whenga inga tuai. Tuisafua Famasino lona mata upo e wha. Io nā mata leo tātou whaitau ma le whai upo mua e whangata mai i le whai upo sifuru. Famasino lona mata upo e wha. Ona tātou whaitau whela fulafua i mai le whai upo mua e whangata mai le whai upo sifuru. Malo whaalinga, Famasino, ia iopuloa. Leitu lau e lua o notasi. Ia mola utusi ia pe alanga sau amene. Ia la puno mai o tau wao la usau nia talo mo le whaitawina o le afionga pa ia le atua. Lo mātou tamai o le langi. O mātou iloa e sili e lava lo pa ia ma lo mamalu le nei tai au. O leo mātou sueina lau kanona po lau afionga pa ia. O lea mātou whaitau ia i awase whi au mo i mātou le nei sāpati. No mātou wala au le lo mana ia le nganga pa ia e whisoasoani la mātou whaitau. I nei mo whaio na mātou iloa mo mātou manino la mātou waai. Le tāu o lau wala au i o mātou tangata. Whamanuera o whionga pa ia no Yesu. Amene. Woti e uta. Ona toe a mi o leanga i lea o le whanaunga Israelu lumo Yehova. Ona alanga atu leo le whanaunga Israelu ia Yehova. Wana ia te ia o kariota ua mea e iwa se lau. Na ia matua whaasauā i le whanaunga Israelu i tausanga e lua ngafulu. Sa nofo ia i lalo le pama o te pora i le vā o rama ma peteli i le maunga Efraima. Na oa e ai ia te ia le whanaunga Israelu ia whaa masinoina. O te tōsina atu fo i se sera le pule le i tu tau o i apino. Maona kariota a toa mana au i a te ohe. I le a lia o ki sona, o te tuina atu fo i o ia i lou lima. Iwa ma le whaiupo se fulu. Wa whai atu o ia i tate o lava ma oe, ai peitai. Le aisau vi inga i le nei mea e te alu ai oe. A wae tuina atu o Yehova se sera i le lima o le Faapine, o tu ilunga o te pora, o na lai lea o parako i tāsesa. O na whaputupoto ai lea o parako o se paru tāsesa, walua e fo i atoa ma le se furu afe o tangata, muli atu i a teia, wala oa e foi ma te pora. Ia tau ia whaamani a telele atua i le whaitawina o na nawhionga pa ia ni nei tae au. Mātou ta māpa i ae, ia vi ia lava o ele atua e whaavavau. O le a mātou whaalongo o le alo whidangalo le atua e a o i nailo nuu mai mātou uma. Na ia saunia i mātou mo le ola e whaavavau. Whaamani e le whaafonga anga lau e kalesia. Wai mai lau au na e whaatau waa ma le vai vai. I lo suafa Yesu o mātou wole ma vala au atuai. Amen. Ole sapati li nei ole sapati o tina. Ia. Ona. Whape atu le Happy Mother's Day to all our mothers. Amen. Wia le atua le nei sapati o tina. Ae ua o whautuina le tātou launga le sapati li nei. E au le ina i lau atina po o Tamaitai.
The legacy of women is one of the total achievement. Si foi ojo. O le tele o tina i le teimile nei. Ua taitai mai I malo. O isi was prestene I malo. O isi o le tele o tina ua taitai o fisa mawalulonga o le malo. O isi foi o tina ua manuia I e kalesia. O le tele foi o tina ua manuia I ainga. Tātou tele I loa whainga malo Samoa I whatuatua e lile le tina. A ina manu malo whatuatua lono winga is the first time in Samoa the Prime Minister is the woman. O le atulai mai ele tina na te lilinga I le malo Samoa. Ai whapena ne soifuanga ma le olanga wa tātou iai. O no whautuina lo le whau. The legacy of women is one of the total achievement. E aule ina I laua tina. What does I mean? E aule ina I laua tina. In one of the story in Samoa, in a village of Falealupo, Isavai, is a high chief named Tautua. The high chief went to Falealupo and asked the village if they can build his Samoan house. And the village decided he's going to build a Samoa house for his high chief. And after they build a house, they're going to pull the roof. You know, Samoa. We have a Samoan roof. Samoan roof is hakolau. And the village they decide, the other side, they're going to give it to the woman. On the other side of the house, they're going to give it to the aumanga po kaurelea po tama. And the lady, they're working very hard. They build a lau. They build by hands. They build a lau. After that, the lady, the other side of the house, they complete it. But the side of the men, they not even complete. That's why the words come from e aule ina ilawatina, aile aule ina ilawati atama. E sau mai ile mafuanga o le mele na mawaila nga upura e aule wa avende ya la le swa le ngolea e aule ina ilawat so se mea tina fai e aule ina ilawatina e fapena fo le kalesia fapena fo stodo le kalesia o a mea o mai fo le kalesia e ala na manuia o na e aule ina ilawatina aile aule ina ilawatatu tama amen ono au mai le le ata ma le tuspaia e fatina o le atatu wo le tai au le nei o tina na faia me te tele to tono le fionga le tua e au le ina ilaua tina po Tamaitai watu sia le tuspaia o me te tele na faia tina. The legacy of women is in the Bible. Is in the Bible. The first woman in the Bible, the first woman is Deborah. The story we read today at the Bible reading is the Deborah, the lady. The meaning of name Deborah is a pea. The pea. The pea. O te lei lopo atu si lalo ia. Asi sila foi oto. Ua po penata I lalo ia le. Did you write it down? O le whamatalanga o le pea. No wonder the lady is so sweet. It's sweet. It's sweet and me fight. Because it comes from the meaning of her name. Tepola. Ya oto lo le pi. O le pi tu punga mai ai lea. The honey. The honey is so sweet. Amen. Ya vai la oto la tatu fa solo I mena foi el tinalia. O tepola amo si tatu foi tawa ia. Ona po ia na fa masino ai Israel we tepola. O le perfecta Faapine. O le avalea ai api. Sa nofo ia I lalo le pama I te pola I le varama. Ma peteli. I le maungo Efraima. Na o wae ai Israel we fams. Ia si sirvo tu. Ole tailo le Faapine lea. O ia o le famasino. O ia foi o le perfecta. Ai fai mai, vai foi tu. Ele no foi tu tono se fare famasino. No. E no foi lalo le pama. Wai e ala ina no foi lalo le pama. E ta ua ia te pola lea. O lo o tanu ai le si te pola.
te pola na o le nurse a Rebecca. Na oti leo te pola le nurse a Rebecca. Ai tanu ai I. E tā uela ia te pola lea. E sau e nofo I lalo le. E nofo I lalo le rama lea. Ma peteli. E fai eila na ngā ruenga o le whamasino. A lesi fo I ata e au mai I. E whai ngō fia I tangata Israelu. Ono mai I a te pora. E au mai ai mea se ai. Ina ia whaamasino I nai. Amen. Mafuanga na filifili ia e anu e a fo I. E whaasavini la lo la au. Ma whai ai lana ngā ruenga o le whaamasino. Amen. Ai wha lava loa le atua. Le ngata o le whaamasino a au ia o le perfecta. A maua whaitau ia. O na awina tuai lea e ia nisi e a ami a pālako le atari o api. Mai. Whai atu foi a te ia. E lei polo ai mai e Jehova le atua ia Israelu. E te alu ma e tai au I le maunga o tau te o matangata e se furu afer whanaunga na whatali. Ma le whanaunga asa. Avelo ma le whaalongo loa ia te pola. Whaalongo lo te pola. O le a sii mai ia le taua e se sela. E se sela ma le tupo, ma le tangata no ia apino. E le a sii ma le taua. A iwa se lau kariota se sela. A o kariota tangata lau se sela. E whau I pau. Ia mo naifi. E whau ai naifi. A alu la kariota I luma. E la vea uma tangata ma feot. Fe loa ia lu o le tua. E o ia palako. Ai adu ia fe au al fine. Amen. Ai ave fe au al fine. Ia silsila. Fai mai lo fam talanga. O le plan le wa fai e a foi ele fine o te pora. O te tosina atu foi se sera le pule I tu taua ia pino. Maona kariota. A toa mana au ia te o ile a lio ki sona. O te tuina foi o ia I lou rima. O whamai fine. Palako. Sau foi. O le vaenga le se sera. E whaingo fia. Se lan me te nganga ku waku ar vaenga le. Ai te anu e ave lano le haria. Amen. Ave le haria ki sona. Awa ne koe sola ese si. Awa ku waku I rima. Ai o mare whangaunga. A Israel. Na whatali mba. E se sir foi la oto. O pālako e o mare whanaunga na whatali ma se purona. O tribes I o le nuu o le atua. Ai ave ki sona. E fasioki e se sera. Se sir foi oto. O a e whaitau I talaanga o le tribes I leo na whatali ma se purona. Le fai mai ua oti le tangata le no ia e uta. Le amatanga o le whaitau. O e uta e sau ma le tribes I lea. Vahenga leo na whatali. E anga vale. E anga vale. A e whaitau e le tangata le o e uta. Na nofo ma whai le pelu. E nga ngai longa I tūtau matau. Ai whasioti e le tupu lea. O le nuo o tangata o Filistia. Lea na fauva lea le nuo o le atua. Ai nga ngai le tau matau. Le vai. Na la whetau I le ma le tupu. Faapea le tupu. Ai anga ioi le anga vale. A o kau makau anga ioi. Seiro kui. Ai whaitau le lango le tala e taua. Whaitau tui. A o ka ngakala o le la po aia. Alu o mai kukongu le penu. E o ai le au le penu. Ngoko o mai kukongu. O le alo ngakaua. Wa ai oi ke wai ai nga alu uma. Alu uma ka ko me ai ya oi. Ai si ka ku fa soro pe. La ngai kaua. Ona fai vai la apa se ko fai ka o mere kala ya pala ko ia se mai se amenga ka ko kinga se mai se si fa pe me ka ko kama vai ona kamalo o palako. Ora kamaloa. Ava e fai aku, ele fafinge, alu loa. O le ngawa I urima, ave ki songa, ave le aria. Le ngawa yaoe, wa foa I le kua yaoe. Ava I le karia si kamaloa. Fai mare kamaloa. A fai ka ke le oma. O ngo. A fai ka ke le oma. Ea, ke le anu.
Ia se kuku mai a kako. O le alonga o onga ia kako. Mai foi ugu. O le kele nga o kamari. Mea mongia. E pala ai e alu e whaile ngā rue ngā rea kua. Se ilonga e o mariki ngā. Se ilonga e whai akuru ki ngā iai. A o le kele ngā. A o le magui o fōle ngā rue ngā rea kua. Wa whalango lango i ki ngā. Ke whawhikaia i o uso whaiwhi au ia le ia le. No. No. Ele ai. A o pālako wa tūsia i kuspa ia. O pālako wa ku wako le whawhinga i aile avangoa e mangu mālo i le kaua. A whai mai pālako. A whai e kele, ka kele o. A kele aro. Whai ka kele o kele aro. Ka whewhe ia pālako ri. Amen. Ka whewhe ia kako ia mai i o i Washington e pe ao mai ngā o whawhinga ua leo mai ka maloloa. Ka whewhe fo ia kako i ngei. Amen. O ngā o whawhinga e leo ka maloloa. A ora kāua ngai whaifau o le magui o le ngā rue ngā rea kua, o le ngā rue whakas. A o i wa ku ngā le a ingo rea kua, wa fia mauangi koa. Ai whai mai whawhinga, ai whai mai pārako. A ele aru ka ke leo. Rongo winga e iei se mea sininga kāua. Ia ke pola, ia pārako. Ele ngā kor whamasingo. A o ia foi o le perfeka. A o ia foi o le koa. Ia vaila iei. Whai mai loa ma whawhinga. A mango whai kau i ia. O whai aku o ia. Ka ke o lava ma oe. Ai peka. Leise vi inga i le mea. A wae ku i ngā koe. Ia vaila iei. Ka usao ai ke pola. Ka ke o. Io e ka ke o. Ai vai o e pālako. Ele ai souvi inga i le ngei mea. O ke o whala au. Marifiano. O leo wa ka usao mai a. Ele ai ama souvi inga. Ke muri mai ai kua lau lava o ke pola. Ai le ai ama se me ke moa. A kongu o le mangongi o lava o ke pola. Amen. Awar kelenga us kako. E ala ka fia e alu o ngor mangongi o fang sau lo makua. Amen. A kongo le menga a sa mai ke pola. Po le mangongi o fang sau. Ele ai sovi inga maua. Ele ai ama sovi inga maua. Ai se a e ku inga ku e ova se lai limo fufingi. Wa ku ilunga ke pola. Nga o ai le mapala ko ikale. Amen. Logo winga, e alua o le ka inga. Ka lo fai ya para. E alua o le ua maka ngā whapia e ula mai ia kama. A o le ua pule le whawhinga ia. A ua alua ki nganga i le mea la. E le mausangovi, a ua alua ia langa ua maka ngā. Ia sisiri i kako whasolo pia. Ia maua whai kau i ia. O ma whaapoko ai le pālako. Pulonga ma ngā whakari. Ka seka. Aru ai foi. Au ai foi ma ke pola. O me ka ua ngeu kia o mea le kai aure ngei. I le ki ngāle ia ke pola. O le ki ngā ngā ku mō kaimi whai ngā kā o le ngu o le kua. Nga kue la vea i le ngu o le kua. Wa o le kaime manga o mi ai ke koa. Whawhikai ai ti ama ai le kai aure mi. O le ki ngā iaru isa. Lo ngā ola si anga kama le vai aso lea. Ia le ki ngā iaru isa. Ngā o mao ko le ngi ngā alu roa. A laku al whale mai o ke ngia fo mai. Whaola langa o le ia ule i le aonga. Whaola loa. E laku ia luisa ua rua aso ua tu waisi ang kama. A laku roa ke whaola. Whaola kama. Le kengi. Ia ola loa. Koe sau loa. Wa ile loko ringi ki ngā. Te pola lea. Ai lau ka ua le ingo o fono se i kako wanu kako lau. Ka uro leo leski ngā ka ui fono. A o ka maia. Whawhekaya ia Robert. E me sabeni. Whawhekaya ia toa. Amen. Sole. Ele o lua ki parako. A o lua o minister.
Le ata la o finga le o o te pora. O yo wa se sela. O le ata la finga le o ya eli. Fono Tesla ya eli. You are o le finga le, o le winga le go finga le. E ka o le mountain ko. Ia vai la ko nga wa solo mai se sela le finga le. Wa fia ingu. O la le menga ave le finga ia. O susu ai. Susu coat. Ora susu coat. E se kako fa solo. Ar finga le o la eli. O ya eli. Le fa finga le nga fai mai ia ke pola. Ia palako. Ka ke o ai le mo so viinga e ave fa finga. Lea ya eli. E ave ia le viinga. E ave ia le fa mo le kua. Ai se a kako fa solo ia ile mafuanga. Ia wa solo lo se sela le fa. Vai la Kau roa. Sola lo se sela. Te pe yango au mai lisi aso de wingo le ngor ka se sela. Se sela. O le horses, o le sofagua. Wa sola se sela sofagua. Ki ya sofagua ai mo e vai. Ai halu i vai. Ala ku lo se sela alu le fale o ya eni. O le fesini la. E masangi se sela ma ya eni. Yes. Ai fai kau le history. E feo ia se sela ma ya eni. Ai fai fo ko ruo ya e masangi le vai le menga surusa o ase será surusa o fa no ya eli ai kele fa finge saka ka mo suru ya ai suru kwa ya eli ia vai la o le manga ko se sela o le mea e masangi la o ma ya eli e la ke karkala ngo ama fai ala la me masangi ai o sui wa fa lava por kala male ko ya eli Ola por kala mare kua fasioki fili. Le fili le nga le fa ka mo oya le ngole kua. Ti ka ko fa solo. Walu ya ele fa ka ya se sela. Va ya kulo ya ele. Boy, o se sela. Alu lo fa sau wa sela. Fia ingu lo sa se sela se vai. Ai ave le sua susu. E vai fo fo. E lo le ya ya ele. Le me manga o se sela. E manga o ile vai. O le vaile e fa sua malia le vai. O le kaimilia wale o me se vai. Wa o mai le sua susu. Ai fai kaula ia ile ese sengo le sua susu o le mountain koutu male povi. E ilonga ese senga. I so thick ia le sua susu o le koutu. Ai light le sua susu o le povi. Le mea nga ingo ilo se le sua susu o le koutu. Moe nga selo. Amen. Vai ka ko mea ai la ai ke wa ai se ai mo ngase. Welo, I ka ko mea ai nga peide o se sela. Ia vai lai. Ai lo. Ma wala fai kau ia. Se mai la sa. O ko vai le aka o finga le o ia. Le sa mala ma le fa o fa le. Ma le mangi fingi fios. O I fo io. O se sera. Vai le fa le kongu o finga. Ai ma sangi de lei. Fai mai ia eli. Ka ke le ko fe wa la ku I lo ulu fa. Ku I lo ale fa makala. Me nga fai mai lo pala ia te pola. O le manguia ave I. Ea, nga maka e whawhinga kaua. Ai whaai ua whawhinga kaua. O logo winga o ngā rue, e lesi kua ngā rue ngā rea kua. E maka ki ngā, ai whaai ufo e ki ngā. Pe vai ka mā. Amen. Kulai mai lo kākou ki ngā. Wo or kaimi kākou ke kulai ai. Ai sea, o le vi inga mai le kua ia o kou ki ngā. O le vi inga mai le kua. Le wa whaaria le. I le kai hau le ngai. Whaauka foi. Mo fai kau ia wa kuri loa mai pala se sela fa fika ia ke ia fa ya ku ia vai e saulo ma palako sau palako
Ava ile saua kanga kai fia mo se vi inga. Wa ilo le le ya pa la ko wa sulu se la ngai de falo ya he. Ai anu wa. O le vi inga. Fa penga ka ko. O le vi inga fia mau wa vi inga. Ai o mai fonga wa nga koko a ngukuru me mo e so. Le se vi inga mo. Sauma. Asau e vai foi la o ku fai ngule mau. Nga oki wa ia fo ile fao yo nga mangifi. Ka ilo penga ko ava ese le fao. Ai kau me le nga fao. O le kangaka fiu le vale ile akua. Amen. Kangaka i kofo ile akua. Ai nga oki ile fofinge. Ka fefe. Fefe li ise kalesi ya po se kaua. Ai ma loi fofinge. Luisa ke pola. Fongo ya eli. O la wari ia ko lua. Ala kom se sela ile kaya la o go e fai go ai ala ka ko fa solo ka ku launga ole kinga longo lua nga kinga ya ke pola mal kinga ya eli nga malo ile ngu ole kua ongo ole koko kinga ya ke pola ma ya eli koko o ka se koko te fai mo inga kinga ya o kinga ole kalesia fiku sa boku ko kas lango kinga ole kalesia fiku kinga koko kinga ole kalesia fiku or kinga longa ko or kinga swafa ya hana sebe sabet. The third woman name is Hannah. Oh Hannah or kinga keep her promise. Ya vai fo or kinga o Hannah or kinga o Samuel pero feka o Samuel ai vai la o ko de kala kinga le or kinga le ya ngako ke sira file kala e ia longo ko lua malisi fa finge e ngo yai o ma fa o le ngonga lo fingo pengi ka feri ai ula ka pengi ngari I fanga wis au Hana e le fanga e va ko ngala ngale fanga Hana la ka ko fa soro pe ai ngala ngale fanga Hana ongo le akua mafuanga o le fanga wai Hana o le pule le akua fa mai le kua ele fanga o e Hana ele fanga o ia vai la ko le menga ngai lo le e Hana ele fanga o ia langa o le finga ngalo le kua o le alo nga kaua ele moele a vai la kai e kau fa alili ya le si fa finga ia Hana amen o le wifa o Hana ta fifi le fo sa o le finga fa pena le fo sa Hana fa logo kwa Hana o la ka mo lo ngo angu sange de ngo mo kwa ka so amen kangi ile o Hana ile kwa ya vai ko wa ave upu makala a fa finge fa ya Hana wa li fa ile spirit o Hana wa li fa lunga ma fa lo ma va nga Hana o ka kalo ile kwa o iso ka ko we fa mai isi a o le spirit ia wa wi fu lo ai e ka ua le melga ya sisila fa kau pe o mai nga upu ia a o le fa finge ko ki ngalo ngoloko ko le aku ia ya Jehova a pe mai sabe fai mai upu makala ia ile fa finge ma upu e fa finge a fa mai fa kalanga kuspa ia wa ki ngalo ngoloko ai vai le upunga de ki ngalo loko o longo winga wa momo le loko le fofinge o longo loko wa momo wa nguki momoya la nga famele isa ya lima sumar fiku e maule akua male wa nguki momoya longo loko e fa ma fa fanga ile wa loko momo a le loko nga wa yedi ki nga Hana wale ya ke yese loko e kawi masui upu makala e fai mai wale ya ke yese loko e fai aku fo il ki nga ya penginga a lo guku ya ke fai mai ya wale ai se upu fa penga a wa ku sir ku spaia wa ki ngale loko wa ole ya Jehova ai fai mai fam kalanga ilalo ma ua kangi kele o e fa longo ska ka kalo e kangi o e fa fongo ska ka penga kalo e kangi wa fa longo ka penga ka kalo ile kua e kangi ya we ile kua le kanga ka wa momo le loko ai fa penga le fa finge le ele fa finge wa kangi ma wa ku inga ku longa loko fa fonga
A ko whaasolo a mga whaikau i ha. Waia kau ko fo i wa whapeak. I o vae o a ue. Whai e ke sila mai le pua ngāola wa unga whawhinge. Mai manga ku mai ake au. Ha e whaangalongalo mai la wa unga whawhinge. Ma e fo ai mai la wa unga whawhinge se kamakangi. Ngā ufo i ngā kule ia Iehova ia so o maulonga ola. Ele e ofo i se kafi longa. Vai opo ar kakalo. Le kakalo le ngā kangi ai, le ngā kakalo ai ia le kingale o hana. O opo i o langa kakalo. Ngā kangi ia we ai. Ele kua ele koe a ngar kama ia upe ai ang maia. Aya, ai o kai mi umai, o ke fōa ia ku ia ke o ele kua. E o ofo i longa ulu ele se kafi o ia. O te iloa whawhe kai i le kua i ni mākua. Ni mākua e ku i ngā kua la kou whāngau i le kua. O lo o halu pele wala au ar kakou tia mai. Ai mga o mia pe ko kongo ngā luenga le kua. O ngi a inga e ku i ngā ku o lau la kou whāngau i le kua. E pe o le kala i a hana. E ke kangi le kua mai whapeifo le kua. Nga e whai manigi kama. E koe whai aku yake oe. E wako e pule ai oe. Wako e pule ai oe. A le kangi le ngā. A le ki ngā ia hana. Whai maila le whamakalanga. Ua whaakele langa tatalo i lumo Iehova. Wa le malolo. Wa kangi mawewe makakalo i lumo Iehova. Ai wa ai alo eli. Wa ai mai eli lai. E me me fuma lo eli o ngā. Keilo o kaimi ngai whapenga. Wa iei le mawhikianga le lo. Ai fo i le fili i e whaososo. Amen. E le mo e fo i le fili. Ai paua o le vao oe malea. Vao oe malea kua. Hokea. O iai whai mai. Ai a sili nga e kea i le vao oe malo wa kua. Vao oe malo kua e whapenga le ki ngā le ia. O le kāua ia. Le malo lo le kakalo i le ao ma le po. A o hana, a mo fai kau ia, a o hana ua tau tala lava ia i longa loko, ua na o na memu o langa nguku. A ele la ngonga longa leo. Fa eli o ngā o ia. O ngā fai mai leo eli ake ia. Ele o ngā se iafe. Ia vai mai le fai upasuku. A o hana, ua kau kala lava ia i longa loko. O longa winga i lela, longa songa leo. A ua kaukala i longa loko. Ua kaukala ifo i longa loko. O longa mawhau aku i ngāku i le kua. Ma longa loko i le kua. Ua nga memu o nga launguku. A ele langonga longa leo. Amen. Longa winga wahalua le kua. Wahalua. Aiva aia elisi vaiga. Ua kari aku hana ua whape aku ya ke ia. Leli ie. Ele ai. O au o le whawhinge ua. Wa ki ngalo uloko. O kele ingu se wainga po se ava. A ua o mamori aku la uloko ia ye. Ka ua ia lan whamkalanga muri whamai. Wa mamori longa loko ia Iehova. Ko ia se so kako. E ngofo a whape aku le kua. Lo uloko le. Lo uloko le wa waku ia. Ai le ai. Vai foi o kole nganga o kakalo o whawhinge. O au o le whawhinge ua ki ngalo uloko. Ua ki ngalo uloko. E ale kua ua ki ngalo uloko i le ulo soo mai o kangaka ia au. A ua o momori aku lo uloko ia Iehova. Ia vaina, ua o whaakasi le kakalo. Ma le loko ua momomo o le ki ngalea. O ngā kui ngā kulole i le akua. E uia o le pule le kua i le whangau e hana. A o menga whai e hana. E le ngaka wa memu wa olonga loko. Ua ku i le kua. Pule o e peo ke whangau pele ai. Pule o e le kua peo ke alua maringi. A muinga mare ulo kangaka. A e pule a o e le kua. E pule a le kua. Ia vai dai. Kakaloloa. Moko momo mafakia ku ngaku le kua. Kaku fasol. Ua fai aku hana ya leli e. E soifua. Le wa whangau lo ya hana. Whangau mai lo ya Samuel. Fai lo ma ave lo e whawhinge. O le kama ngeinga o kau ai.
Wa foai mai Jehova ya ke au le meanga o whakonga kuai I ake ia. O au foi, wa o kui ngaku o ia ya Jehova. Wa kui ngaku o ia ya Jehova ya so uma e olai o ia. O ngā I foai le o ia ya Jehova I le me apea me seame. Whangau, wa kui ngaku. A vei fona kou, le kaimi kongu wane ngā. O le a whawa ese le perofeka. Ma le perofeka le ngai oai. Oai? O Eli. Onga o mea valea a whanga wa Eli nga whai. Ai whangau mai loa ia Samuelu ko fia loa le kua. E whai ma perofeka le ngu. Ai sea, wa kari le kakalo ar kinga. Ia vai nao ko kinga e kari le kua I la kakalo. Le haka le o hana. O hase me ma whakia I lo loko. Ko ui le kua. E pule le kua. Ha whai e fia maua. Ia mea kāua e kause le ainga. Ko ui le kua. E pule a le kua malanga whaasoa. Ia vai ka kari le kua. A le pule le kua e le whanga wai. Ainga o inga kari le kua le ka kalor ki ngā malonga loko ua mamomo ua ku ngāku I le kua. Amen. Le aka le ngā ora ki ngā iahana. Le ki ngā kipa langa promise I le kua. A ora ki ngā muri. O le ki ngā ia. Ki ngā ia Elisabeka. Se malasa aben. O mai ar ki ngā I whenga inga fau. E whakusa ki ngā iahana. Ia wala. A whaikaunga le kala lea. O hana I le whenga inga kuai. Ngā kakalo I le kua inga ia whangau. Au I. E leo Elisabeka. Au ai. O Sakaria. O Sakaria ka maa wa kakalo. Kakalo I le kua. Onga ua maku kua I la ua. Wa o I le Everett. E le ise se whangau. Ia vai o Elisabeka. Nga whangau mai I o angere papa. I o angere papa kiso. Wa o I le eite le koe whangau wai. E loa inga ua. Inga ua. Po ua whase furu lima kausanga o mako ainga. Ai koe mai a kangaka lo ia Frida. Ma ke awa kuri whale mai ai whai marifo mai. E le o lole pepe. E pei a whangau mai fo I le lua kama. E pei e afu le u. Langa ua o le eite o le whawhinge. O le eite o le whawhinge. E a fo I e le mwhain koe whangau. E a whangau mai lai. O le kulanga ngai o iai. Kai pei a le mele ia fo e Elisabeka. O le eite le mwhain koe whangau. E a whangau fo I e. E iei le eite nga. Ia vai lau ko. Nga whangau roso o a whinge vai lai. Amen. In my beautiful little girl. Whangau, ia vai le poko. O fia mau ar fo mai ngā sei au, sei koe kasi arau kui ai. O vai lo le iai, I'm a minister. Ai whai mai e, ai le ai, ole makuare le ia, so a whing. Ar ka walanga, ai vai la le whainga a Sakaria, kakano Sakaria. Ore ki ngā lea, the mother who believe in miracle. E kari kongu I wawenga. E whaia lea kua le wawenga. Pe ua makua e whaia lea kua le wawenga. Ia la kaku whaasolo. A mago whaikau, e le aisa la whangau. Inga ua pā o Elisabeka. Ua la māku kua umalava. Le isa whangau. Ua māku kua. Ia oia koe whangau mai. Amen. A whai whai oko. E pule lea kua ri. Po oai. E pule lea kua. E pule ale kua malanga whaasoa ia kako. Ia vai lau ko whaasolo mai loa. Wa whaia e ia le whaivor whai kaulanga I luma o le kua. E awa I langa vasenga. Ia vai, o vasenga o whai kaulanga. E o le aso, alu le whai kaulanga kakalo. Alu le whai kaulanga kakalo. Whapenga na Sakaria. Wo o longa kaimi, alu kakalo. Ia kuai, fia whanga ua Elisabeka. Ai le mawhai wa mama ako kua. Ai hape ai alo whare kua. Whanga uru whingi. Ako kua kakalo nga Elisabeka, a Sakaria. Le lako whaka I mai fo ia kua kalo le whai. O le acting o le launga le me le whai ako. A whapenga kakalo ko inga. Aso oma, e olo longa, e olo le whaiva. O ia ora o le aso aro e whai kaulanga. Fia le Sakaria. La mafi, la wadu fo ia vile kua lo mga onga. Le kuai. Lo mga onga. Whanga ua Elisabeka. Ia whanga ua Elisabeka. Ia maua se mākama. Wa mamako kua. Kaimi uma. Ia vai whaasolo. O ngā whaali leo le angelu a le alii. Ko le kuka makau o le whakam.
e mu e faali me lo le angelu wa kali le angelu wa kali le kua se me sabe kali le kua faali me lo le angelu a woi kalo fa ya Sakaria e faali me le angelu ya Sakaria a mau pe afa ka ia wa fa pe mai le angelu ya ke ya Sakaria e a wo ke maka fa fo inga la kalo e fa ngau la wa va o se peka so wa kali e ke fa ingo ya ke o fa mai le angelu Sakaria o ke pore wa fa longo ile kua la kalo fa ku foi o so o ma lu kalo le kuai o fe o ei le kua fa ngau wa fin kali lo la angelu ya vai la ko kali de angelu wa karia karo sanga e ya ke o ele fia ma le ole ko ke le fo ya fia I longa fangau mai a mo se fai kaula ia nga fai aku le Sakaria le angelu pe fa pe fe o ngo o lo ale ngai me a wa o ko inga o la wa va fo so le kwa va ai I se vale esa kwa va ai se vale e ka kalo ile ku ia fa ngau ele se peka ai fa ali mo le angelu ai fa mai le fa kalanga so le angelu wa mama kukua la fa fen ko fa ngau fi ala nga ole ile ku ia vai la ko fa mai le upo ya kopol ka mua a ka kalo ka ngaka ai masaro salo e fa akusa fa pe o pe au ole sami o fe au ole sami e mu o longa winga o le kakalo Sakaria e mu o longa winga e fa ya kwa de kwa ia fa nga ole sapeka ai mu la nga mu e pe o pe au ole sami e mu ai fa pe nga kakalo kako e ala nga le mo se mea e mu lo kakalo e vai me ala mu to mu fa pe nga ia vai la le mu vor kakalo Sakaria fai me lo le angelu so le ai masal salo o oui e saori ia vai lau fa ngu lo le angelu o le ai le koe kaukala ama kona satongot le ai le koe kaukala se I longa I fa ngau ia Elisa peka fa koe kaukala ia vai la o kai mi uma e alu o kai mi ia o le wangungu e alu ai fa kakalo e fai e sai pe o sai foi masa ki kau fa pengi wa le koe kaukala ai sea o le karkongu vai foi ko fa penga ke le kai mi ke loku e ke le karkongu ka ko ke le karkongu aole ko le au fa mafola ole au foi va venga le au nga le kuanga kai mai le ngo le kua po fa fika uni e ia le au le kua fa penga fa ia foi se io o lo fa ngungu fa uka e ngungu oi ke le koe manganga se ia o le aso e fai ange ai le mea wa ele kari kongu mai a upu o mea ia ka ulava pe a o yonga po se vai o fai me lo male angelu o le a ngungu ka fefe ka kua o ngaltia mai a ngungu ka fefe isi fai a onga o seleri longa winga fai ngungu waka ko mea amen a o le ka ua o le mea ningei e ala o le kari kongu I le kua. Vai o ko urka ko mafukanga. O vai a kurkai au ngai. So amazing le kumor ka ko mafukanga. Ko iloa inga ua a o soifua ka mama kua ia vai sauvao. Wa mai ale le upor ka inga ia feliki. Wa au mai e wa fai le kua le va venga ka ko mkanga. Wa le masingo le komo ka ko fakisinga. Fa fikai le loko kelo le kama. Kama ya karia oa o ko kama ka ko ngaruenga fa malo fa ka yaku yake o ko a or kamalia o sakari kamare ka ko se yo inga ngungu ai se yo inga fa makala inga e la fionga le ko ya vai la fa ngau mai lo ya yo ange misa lo le fe ka wai lo le ai ngo li sapeka ma le ai ngo sakaria fa ingo le ngo ka ko kai pe ya o mea ka ko pe a fa ngau se e mo kolor ki nga ilanga kamala fa ingole ngor o ka ku hinga ko lo makala ai vai o ko e fa pega ni ki ka ko
Au le whaingoanga le ingor ka māloa. Le a ingor ka māloa. E o le a inga e. Wa waku mai kala. Ai le i whaia se ingoa. Ai whai kaura iei. E whape ngā le mea ngā whai a inga i e ko urua. Wa whi ngau. E whaingo i le si. Whaingo i le ingo le si. O le a inga. Ai whai mai alisa peka. O le ingo le kama. E whaingo i a yoangi. Whai mai le a ingo alisa peka ma. Masakaria. E rei se so kako ingo i a yoangi. O ai a yoangi. E rei se so kako. Ngā yoangi le ngā verkala le lei sapari sa vai. Le se so kako ingo i a yoangi. Ai whai mai, e whai ngoa. A lai ngu sko inga. A velo ma le pengi i a fia ma maporo ma sakari. Pa ia kuro sakari le pengi. John. Nganga John a kau kalaro. Ma i le ka ua o kari kongu i le kua. E whai le kua vavenga. Ia le ua ku, ia le mau aua. O wha makala huku kakope. O ngā whai angi ai le o ia. E papakusi o sakari lea. E au mai, kusi ai le ia o whapeangi. O yoange longa ingoa. O ngā lako wofo umai. Yoange la le papakiso. Lea ngā whai papakiso ngai vai aku ia Yesu whai mai. O ia lea. O ia le ngō whai aku ia le mwhai ngō uka kala yonga ngua mongo se. A o ka mai maa moia lea kua. Ngā ke avese anga sala laulangi. Yoange le papakiso ngā kipi le uru. Ava ese longa au. Ngā oki wha maa kulo. A yoange lea ngā kupunga mai ia lisa peka. Ia vai lau, e kase le lea yoange mai Yesu. Inga ua ko ia lisa peka. Ua ko fo ia Maria, sau Maria. Ai oso ai loa ia ka lisa peka. Oso yoange. Inga ua whekau i mai Yesu. Amen. O le aso ulangonga. O e oso ke fia ia Yesu. Ia, lesi kako whasorope. Ki ngā. O ngā makala lo leo longa leo, ma longa lau whaiva. O ngā kaukala leo ia. Ma ua whawhekai i lea. Sakaria. Kai minga ia kākou ka maa, a whainga maa lo i sara elui. I whawhinge, kākou ka maa, kākou whawhekai i lea kua. Whawhekai i lea kua. Wa au mai se ki ngā koa. Se ki ngā koa e maa lo ai le kukaua. O le kalesia lea kua. Amen. Kalo i lea kua, whawhekai lea kua, whapenga. Ka kalo lea ma whawhekai. Ia Sakaria. Onga o lea, whawenga ngā whaia lea kua. Ki ngā legacy of women in the Bible. Ki ngā o ke pola, ki ngā o ia eli. O la kou ia ngā mango malo o le kua. Sabe, a maka ele si ki ngā. So le kawhewe. A maka ele si ki ngā le kaua. Ai whaai, o ele si ki ngā le kaua. Amen. Kau ele si ki ngā. A o le si ki ngā ngā ke whai unga. O longa winga. E whai ki ngā le ngā ruenga kai au. Koe wha umai ki ngā le Tuisafua le ngā ruenga. Le e karisia ngā whai. E sao. A o kama o le angungu maka. A o ki ngā ia. Ke pola mai a eli. O la kounga mango malo ai le ko kaua le kua. Hana mai lisa peka. O la ua ia ngā wha ngau mai ei perfeka. Ia ma yoange le papakiso. O ka ngaka o le ngu o le kua. Mara e au le inga ilau a ki ngā. E au la o kou inga ilau. Le sapaki nge sapaki o kou ki ngā, whapiko mo ki ngā. I love you all mothers. O kou o ki ngā, o kou fo i ngā o ki ngā o ngā ruenga lea kua. Whamanguia lea kua ia ke o kou. Mo o kou a inga. Mo o kou kiuke, o loo whea ngai ma o kou. Kau ngai a lofa lea kua ma whamanguia ia ke o kou. E kolo pūlou le tia maai. Sema sabe. Kolo pūlou le tia maai. E a makar mission ngai. I Alaska ia yongi. Wa umanga o whiwhiri le team le alu iai. A o le team a koa. Sema sabega. Team a koa e kau ai kako i ngei. O koa ia o wako. E langa ia le. Le ko i lalo kala le leia le akua. Nga ia sau ia nganga mo le malo le akua i le ola i whawawau. E au le inga i laua ki ngā poka mai kai. The legacy of women. One of the tolo achievement. Ia whamunguia le akua ngai sapaki. Ongo Yesu. Amen.